Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan hadirin, otamaèpon para kèyaè, para ghuru ngajhi, pejabat pemerintah, para seppo, tokoh-tokoh masyarakat, kaulâ cintai, kaulâ molja'aghi. Moghâ-moghâ bâdâna pangajiyân panèka dâlem rangka Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bân shalawat bersama. Moghâ-moghâ rajâ'â bânnya'a manfaatta, èberkatana bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isra Mi'raj panèka peristiwa sè sanget menakjubkan, peristiwa sè menakjubkan, sè mangandung peristiwa sè nyata, sè mangandung tuntunan-tuntunan, ajhârân-ajhârân. Ta' padâ bân carèta-carèta sè bâdâna è diwan novel bân sapadâna, panèka peristiwa sè sanget lowar biyasa. Isra Mi'rajda Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panèka terjadi Isra Mi'raj è taon, korang lebbi taon 11, è ketika panèka taon 11 dâri nubuwah. Sè kèra-kèra omorra Kanjeng Nabi ampon 51 taon, korang lebbi. È ketika panèka peristiwa kebencian orèng-orèng kafir Quraisy panèka ampon sanget memuncak. Kebencian dâ' ka Kanjeng Nabi è ketika panèka sangat memuncak kebencianna dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Dhimma kasèdhâ'ân rajina, kasèdhâ'ân pamanna, sè kamma panèka disegani bân orèng-orèng saèngghâ ta' bisa orèng sè bân-sarombân sè la nyala'a Kanjeng Nabi. Kehilangan orèng sè selalu berkorban, orèng sè andi' wibawa, sè selalu melindungi Kanjeng Nabi Muhammad, mengorbankan hartana, termasuk èngghi Sayyidatina Khadijah. Ketika Kanjeng Nabi kehilangan istrinya, kehilangan kasèdhâ'ân pamanna, hijrah Kanjeng Nabi dâ' ka Thaif, panèka ta' ètangghâ', bahkan èusir. Kanjeng Nabi èkentorè bâto, sè rajâ na'-kana' padâ mengusir Kanjeng Nabi. Neng è puncak-puncak panèka, jhughân Abu Jahal pernah ngangka' bâto kaangghuy ètampa'aghi ka Kanjeng Nabi, tapè salana ampon para' èpaghâgghârâ bâtona, panèka pas Abu Jahal aromasa ghumèghil saèngghâ ta' bisa polè, ngetter ghumèghil. Ghânèka bâdâ orèng sè sampè' ngentorè calathong, kotoran-kotoranna onta, bân cem-macem ampon dâpa' dâ' ka peristiwa sè sanget memuncak ampon la nyala ka Kanjeng Nabi Muhammad. È ketika panèka, è bâkto ampon memuncak-memuncakna kebencian, baik ghânèka dâri beberapa tokoh-tokoh, jhughân dâri famili-famili, bân tokoh-tokoh, kelompok-kelompok. Nah, ghânèka Kanjeng Nabi, peristiwa ghânèka Kanjeng Nabi èpa-Isra Mi'raj, èpa-Isra bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi ketika bâdâ è Hajar Ismail, è dinna Hajar Ismail, Kanjeng Nabi panèka èrabui Malaèkat Jibril, èrabui Malaèkat Jibril, Malaèkat Mikail. Ketika ghânèka, Sayyidina Ja'far, Sayyidina Hamzah, Kanjeng Nabi bhâkta panèka èghibâ ka Zamzam. Kanjeng Nabi sè ampon soccè, èsoccè'è polè. Kanjeng Nabi sè ampon bersè soccè, soccè'è polè. Karna kaangghuy ngongghâ'aghi, karna bhâkal ngadhep dâ' ka undanganna Allah Subhanahu wa Ta'ala, Isra bân Mi'raj. Panèka Kanjeng Nabi sè ampon soccè, soccè'è polè. Jhâ' sènga' orèng awudu, panèka sè ampon bersè ghi' soccè, ghi' soccè'è polè, karna kaangghuy mamateng persiapan, mamateng tatakrama, mamateng polè, otabâ ngongghâ'aghi polè kesucian bân tatakrama, karna bhâkal ngadhep khusus, ngadhep istimewa. Kanjeng Nabi selalu ngadhep, ta' pernah pegghâ', tapè nèka istimewa. Dhâddhi maka ngongghâ'aghi persiapan. Maka samponna panèka soccè'è Kanjeng Nabi, pas èyessè'è. Kanjeng Nabi èyessè'è. Èyessè'è sè partama, samponna èporak, èsoccè'è, sè ampon soccè, soccè'è, Kanjeng Nabi pas èyessè'è. Sè partama èyessè'è hilman. Hilman. Hilman panèka kataghennan atè. Dhâddhi, hilman termasuk ma'nana hilman kataghennan atè. Kanjeng Nabi sè ampon naghen atèna, èpatamba naghen polè atèna. Hilman kataghennan. Kataghennan abâ', saèngghâ ta' ghâmpang emosi, saèngghâ ta' ghâmpang ngambhulan. Orèng nèka mon ta' taghen, bilâ bâdâ, peristiwa-peristiwa, ajhâghân-ajhâghân sè nè-bânnè ampo emosi. Ghâmpang emosi, ghâmpang mara, ghâmpang ghadab. Panèka èssè'è Kanjeng Nabi, hilman, termasuk ma'nana hilman, panèka kamanteppan, napa, kataghennan atè. Saèngghâ ta' ghâmpang ngoso'an. Orèng mon ghâmpang emosi, orèng ghâmpang ngambhulan, ghânèka nyamana ta' naghen atèna. Orèng ghâmpang emosi, ghâmpang ngambhulan, polana ta' panèka nga' nèka, pas menghindar ngambhul. Kora ta' taghen nyamana atèna. Polana sabâ' è adâ' otabâ è tengnga, è budi otabâ è kanan kacèr ngambhul pasanan. Kora ta' taghen nyamana atèna. Bân ta' emosian, ta' ghâmpang mara. Orèng ghâmpang mara, ta' naghen atèna. Kanjeng Nabi sè ampon naghen atèna, èssè'è polè kaangghuy tamba naghen. Nèka. Sè nomer dua, Kanjeng Nabi èssè'è marè hilman, èssè'è ilman. Marè hilman, napa polè? Èssè'è ilman. Ilman sè maksod è ka'anjâ èlmo pangartèyan. Saèngghâ tamba ngartè dâ' ka isyarah-isyarah, tamba ngartè dâ' ka dhâbu, tamba ngartè dâ' ka napa pelajaran bân isyarah-isyarah, tamba ngartè. Èlmo sè èmaksod pangartèyan. Mangkana saellana èberri'i pamèlèyan Kanjeng Nabi, bâdâ minoman nèka, bâdâ susu, aèng nèka, pas mèlè panèka, teppa' karna ngartè. Ngartè dâ' ka isyarah-isyarah sè dhâddhi ridhona Allah. Ngartè dâ' ka petunjuk-petunjuk, isyarah-isyarah sè kodhu èlakonè, napa sè kodhu èlakonè, ngartè abâ'na. Sè dhâddhi napa sè èkaleburi bân Allah bân sè palèng èkaleburi bân Allah, ngartè. Ngartè napa sè kodhu èlakonè sè dhâddhi ridhona Allah bân sè lebbi èridhoi bân Allah, ngartè abâ'na. Ngartè. Dhâddhi èssè'è pangartèyan. Èlmo sè èmaksod ka'anjâ èssè'è pangartèyan. Mangkana tekka bâdâ ghudhâ'ân-ghudhâ'ân neng è parjhâlânan, Kanjeng Nabi pagghun ta' ngabâs. Kanjeng Nabi pagghun ta' mendhek karna ngartè. Ketika bâdâ orèng panèka ngabâs Kanjeng, lok-kolokan Kanjeng Nabi, nèka bâdâ sè dâri kanan, bâdâ sè dâri kacèr, ketika parjhâlânan Kanjeng Nabi ta' atolè. Kanjeng Nabi ta' ngoladhi, Kanjeng Nabi ta' mendhek, ta' ambu, terros. Mangkana èdhâbuwâghi bân Malaèkat Jibril, "Jhâ' sènga' mendhek panjhennengngan ngabâs, maka ka kanan bhâkal ommatta panjhennengngan bhâkal bânnya' dhâddhi orèng Yahudi. Parjhâlânan bâdâ orèng kacèr, jhâ' sènga' panjhennengngan ngoladhi, panjhennengngan bhâkal ommatta bhâkal bânnya' dhâddhi orèng Nasrani." Ketika bâdâ polè orèng sè aropa raddhin, bânnya' peristiwa. Raddhin adhândhân pakèyanna. Ngolok Kanjeng Nabi, pakon dântè', Kanjeng Nabi ta' adântè'. Pakon abâs, Kanjeng Nabi ta' ngabâs. Jhâ' sènga' ngabâs, ghânèka ghâmbhârânna dhunnya, jhâ' sènga' ngabâs Kanjeng Nabi, mendhek Kanjeng Nabi, maka bânnya' ommatta sè tenggelam kalabân dhunnya ghânèka. Bân sapadâna. Dhâddhi, èssè'è pangartèyan, saèngghâ ngartè neng è parjhâlânan Isra, jhughân ngartè neng è parjhâlânan Mi'raj. Bân sampè' ka laèn-laènna dhâggi'ân. Karna Kanjeng Nabi marèna Isra nèka pas ollè sataon lebbi, korang lebbi sataon pas èpahijrah dâ' ka Madinah. Bhâkal ngajhum masyarakat, bhâkal nata pamarènta. Aghâma, bhângsa, naghârâ. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi, èssè'è nèka sè partama hilman. Kataghennan atè, pas ilman, panèka mèssè'è pangartèyan Kanjeng Nabi, sèngghâ ngartè. Arèya sè kodhu èjhâuwi, arèya sè kodhu èhindari, arèya sè kodhu èlakonè, arèya sè èridhoi, arèya sè lebbi èridhoi, arèya sè manfaat, arèya sè lebbi manfaat. Arèya sè bhâghus, arèya sè lebbi bhâghus. Untuk satèya, untuk ommat sèngko' sampè' ka budi ngartè napa sè kodhu èlakonè. Sallallahu ala Muhammad. Saèngghâ bânnè abâ' sè bâdâ è adâ', saèngghâ bânnè kareppa abâ' sè bâdâ è adâ', saèngghâ bânnè keinginan abâ' sè bâdâ è adâ', sè bâdâ è adâ' pagghun sè dhâddhi ridhâna Allah bân sè palèng èridhoi bân Allah. Saèngghâ sè èjhâlânnaghi sè manfaat bân sè lebbi manfaat ka Kanjeng Nabi, dâ' ka ommat sè è zaman sampè' saterrossa. Mèssè'è pangartèyan. Èlmo sè èmaksod ilman, èlmo sè èmaksod kan iyâ pangartèyan. Orèng mon ta' ngartè, ta' pènter, kadhâng ampo maghâghâr abâ'na dhibi'. Ta' onèng ngarghâi abâ' dhibi'. Kadhâng èlmona bânnya', mon bânnè èlmo ghânèka ta' èma'naè pangartèyan, kadhâng bâdâ èlmona èangghuy co-ngoco orèng. Dhâddhi pas ta' onèng napa sè dhâddhi ridhâna Allah. Pas ta' onèng sè dhâddhi kaontonganna abâ'na sampè' ka akhèrat bân dâ' ka sè sekitar abâ'na. Kanjeng Nabi èssè'è ilman, èssè'è pangartèyan. Nomor tello'. Èssè'è yaqinan. Yaqinan, sè maksod yaqinan, kamanteppan atè. Mon hilman, kataghennan atè. Yaqinan, èlmo pangartèyan. Mon yaqinan, kamanteppan atè. Mon hilman, kataghennan atè. Mon yaqinan, kamanteppan atè. Mantep atè. Orèng mon mantep, tennang. Orèng mon mantep, seggher. Orèng mon mantep, kobâsa, tadâ' ragu polè, ta' aghuli polè, ta' goyang polè, ampon. Mantep. Ta' ghâmpang noro' cacana sè nè-bânnè. Ta' ghâmpang noro' caca pendapat sè nè-bânnè. Napa? Mantep atèna dâ' ka Allah. Mantep dâ' ka ampon isyarah-isyarah, dâ' ka tuntunan Allah, dâ' ka wahyuna Allah, sè mantep atèna. Sallallahu ala Muhammad. Bân sapadâna. Nèka kamantepan atè. Dhâddhi tadâ' kamangmangan, tadâ' karaguan. Sallallahu ala Muhammad. Orèng kadhâng mon ta' mantep, ta' mantep. Ayaddhâ bâdâ, bâca'anna bâdâ, ayaddhâ bâdâ, manteppa korang. Èlmona bâdâ, manteppa korang. Èlmona bânnya', manteppa korang. Allah neng Qur'an adhâbu sapanèka, ayat Qur'an dhâbu sanèka, onèng èngghi parcajâ. Tapè ghi' korang. Kanjeng Nabi èssè'è tambâ'ân kamanteppan polè. Sè ampon mantep Kanjeng Nabi èssè'è. Yaqinan, kamanteppan atè. Sè nomor empa', Islaman, èssè'è polè ghânèka, ètambâi. Napa Islaman nèka, enjâ'? Atoro' parènta. Kanjeng Nabi atoro', atambâ atoro'. Sallallahu ala Muhammad. Atoro' parènta. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Bâdâ orèng nèka ngartè dhilâ tambâ, orèng nèka atambâ èlmo, atambâ ta' atoro' pas. Mon ghi' budhu, atoro'. Dhilâ atambâ èlmo, atambâ tèngghi sakola'anna, atambâ onèng maca kètab, atoro'na ta' atambâ. Bâdâ orèng nga' nèka. Kanja Kanjeng Nabi atambâ èlmo, atambâ nèka, atoro'na ètambâi. Islaman, atoro' parènta. Sallallahu ala Muhammad. Toro' tuntunan. Orèng mon ghi' budhu èparènta nèka, laksana'aghi. Solat, solat. Napa parlona? Solat pokokna. Haji, haji. Napa parlona? Toro' pokokna. Allah pokokna. Tapè mon dhilâ ampon èlmona bânnya', arapa yang parènta rèya? Arapa? Apa? Bânnya'. Nèng Kanjeng Nabi atamba onèng, atamba atoro'. Bâdâ orèng sanana onèng nèka pas lesso, ta' tamba atoro', wonten. Atoro' satengnga-satengnga. Kanjeng Nabi sè ampon atoro' parènta, atamba kasetiyaanna Kanjeng. Atamba panganggebbhâ nèka, atamba pangèstona atoro' parènta. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ aghili ka kaulâ tan-tarètan nèka. Napa sè èparèngaghi Allah ka Kanjeng Nabi? Akhlakka, sifatta, mangalir ka kaulâ tan-tarètan sampè' na' poto kaulâ tan-tarètan, ca-kanca kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Sallallahu ala Muhammad. Paberangkat Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril sè adampingi, Malaikat Mikail sè adampingi mangkat. Nèka lanjhâng carètana, kodhu èsingkat. Mon ta' èsingkat nèka lanjhâng carètana nèka. Sallallahu ala Muhammad. Berangkat dâ' ka Thaibah. Madinah sè bhâkal dhâddhiyâ tempat hijrana Kanjeng Nabi Muhammad. Karena ketika Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi ghi' ta' hijrah ka Madinah. Berangkat ka Thaibah, sè Thaibah akhirnya dhâddhi Madinah. Salat du raka'at Kanjeng Nabi Muhammad. Mangkana mon orèng nèka ngalèya tempat, ngalèya roma, ngalèya kennengngan, nèka kodhu titik pertama kodhu èsabâ'i hubungan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng ka roma pertama maso' asolat. Padâ ka tempat ngalèya pertama maso' asolat. Mabâdâ hubungan, makowat hubungan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adâ orèng ngalè tempat, ngalè ka dhisa kassa', abinè rèng kassa', otabâ alakè, pinda dhisa, pinda daerah. Pertama maso' solat sè laksana'aghi. Alakè roma, pertama, Kanjeng Nabi, sabellunna hijrah dâ' ka Madinah, panèka karè sataon korang lebbi, nèka Kanjeng Nabi berangkat, èghibâ bân Malaikat Jibril, Malaikat Mikail, atas perintah Allah, dâpa' kassa' Kanjeng Nabi asolat, èpakon solat. Solat du raka'at. Sallallahu ala Muhammad. Nèka mangkat polè ka Madyan, solat polè du raka'at. È Madyan nèka tempat paonduranna Nabi Musa ketika èpatè'ana bân Fir'aun. Sè neng è tempat Madyan ghânèka tempatta sè lebbi ngadâ' bâdâ Nabi Syu'aib. È ghânèka, neng tempat ghânèka paistirahatan Nabi Musa neng Madyan, Kanjeng Nabi asolat du raka'at nèka. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka èajhâri menghargai orèng-orèng sè sabellunna. Padahal Nabi Musa, Kanjeng Nabi lebbi molja dâri Nabi Musa. Dhâddhi kita nèka tekka ampon lebbi molja. Misalnya bâdâ na' potona lebbi molja dâri sè seppo, otabâ dâri sè attas, kodhu amolja'aghi. Kanjeng Nabi lebbi molja dâri Nabi Musa, Kanjeng Nabi arghâi bahkan ka bekkas otabâ asarra bekkassa Nabi Musa, Kanjeng Nabi dâteng asolat du raka'at è tempat ghânèka. Bâdâ orèng dâteng aziarah, arèya dinna' langghâr kèyaè anu lambâ' rèya. Sampèyan ngampong asolat du raka'at ghânèka. Sallallahu ala Muhammad. Lambâ' kennana bhuju' anu, solat du raka'at. Karna è titik ghânèka bâdâ peristiwa sè berhubungan sè èkasennengngè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga manfaat. Terros ka Tursina, tempat narèmana Nabi Musa, narèma wahyuna Allah. Salat jhughân du raka'at. Jhughân ka tempat lahèrra Sayyidatina Maryam sè ngalahèrraghi Nabi Isa alaihissalam. Ghânèka Kanjeng Nabi asholat du raka'at. Sampè' ka Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi asholat du raka'at, lèma tempat. Thaibah, Madyan, Tursina, Baitul Lahmin, kembali Baitul Maqdis, lèma. Lèma tempat sholat du raka'at, ghânèka isyarah jhâ' Kanjeng Nabi, jhâ' ghi' bhâkal narèma parènta sholat lèma bâkto. Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Ini isyarah. Ini sabellunna narèma parènta dâri Allah, ya. Sè lèma. Sallallahu ala Muhammad. Ibarat tan-tarètan è dinna' rèya tempat pertapaanna anu. Lambâ' atapa è dinna', sè bâkto napaè na' poto-na' potona, seketika napaè para santrè-santrèna, ketika arèya napaè tuntunanna Kanjeng Nabi sopajâ ghâmpang ètarèma bân ommat sekitar dinna', arèya sè atapa dinna'. Empèyan entara sholat neng tempat ghânèka. Mangkana, ngormat tempat-tempat sè molja nèka èhormat kalabân sojud ngadhep asholat. Misalnya masjid, maso' ka masjid, asholat tahiyatal tempat-tempat sè molja. Musholla, sholat du raka'at. Roma sè bhâkal ètempatè nèka, sholat du raka'at. Mangkana Kanjeng Nabi mon mangkata entar parjhâlânan, asholat neng è dâlemma du raka'at. Bilâ dâteng dâri parjhâlânan jhâu, maso' ka dâlem, asholat du raka'at. Sallallahu ala Muhammad. Mon andi' langghâr, asholat è langghâr otabâ è mushollana. Buru maso' ka dâlem. Penghormatan tempat sè molja. Allah ala Muhammad. Bânnè maso' ka romana, dâteng dâri parjhâlânan jhâu, maso' dâ' ka romana, binèna èca'-koca'è. Maso' ka romana, ana'na èca'-koca'è. Kanjeng Nabi maso' sholat du, stabil polè. Dhâddhi rèng binè' dâri parjhâlânan jhâu, sholat dâpa', sholat du raka'at. Sallallahu ala Muhammad. Ghânèka penghormatan, menghormati tempat. Karena tempat kabbhi ghânèka andi'na Allah, maka kodhu ngormat dâ' ka sè andi'. Sèra sè andi'? Allah. Malè dâteng sadhâjâ sambhungan, karena èssèna sholat ghânèka, è dâlem sholat bâdâ dzikir, è dâlem sholat bâdâ tasbih, è dâlem sholat bâdâ tahlil, è dâlem sholat bâdâ sholawat, è dâlem sholat bâdâ syahadat, è dâlem sholat bâdâ dzikir, è dâlem sholat bâdâ Al-Qur'an. È dâlem sholat bâdâ sholawat, è dâlem sholat bâdâ salam. Macem ghânèka ghenna' pon è dâlem. Moghâ-moghâ manfaat. Zahir èngghi, batin èngghi. Akal ajhâlân, atè ajhâlân, bhâdhân ajhâlân, kabbhi berangkat. Tunggu ta' berangkat. Lèsan èngghi, kabbhi. Bilâ orèng asholat, ghulina èngghi, ennengnga èngghi, akalla èngghi, bhâdhânna èngghi, ghulina lowar èngghi, ghuli è dâlem èngghi, ennengnga è lowar èngghi, ennengnga è dâlem èngghi, padâ bâdâ. Kabbhi sambhungngaghi. Saèngghâ tadâ' kabel sè ta' sambhung. Sallallahu ala Muhammad. Dâpa' dâ' ka Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa, Kanjeng Nabi asholat du raka'at. Marè asholat du raka'at, nèka kodhu èsingkat carèta, mon ta' èsingkat lanjhâng nèka. Dhâddhi mon korang, maca dhibi' bengkona. Baca kitab-kitab nèka, bukka' baca dhibi'. Sallallahu ala Muhammad. Marè asholat du raka'at, dâteng para nabi-nabi, dâteng para rasul-rasul, dâteng para malaèkat-malaèkat. Asholat polè Kanjeng Nabi. Marè asholat, dâteng para nabi-nabi, dâteng para rasul-rasul, dâteng para malaèkat-malaèkat. Kanjeng Nabi atorè ngimami. Ngimami Kanjeng Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi dâteng, arwah-arwah kabbhi nèka dâteng. Arwah-arwah dâteng, rabu. Sallallahu ala Muhammad. Asholat polè Baitul Makmum ka Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi pakon ngimami. Moga-moga manfaat. Mangkana masjid-masjid Quran bhâi baca, "Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama'i wa antal imam." Bhâi poter mo. Ngghi. Ampon poter. Loudspeaker, loudspeaker nèka. Sallallahu ala Muhammad. Ah, ini kan dhâddhi Kanjeng Nabi nètènè burak. Burak nèka ghaib. Nga' napa burak ghaib nèka? Kendaraan ghaib. Sallallahu ala Muhammad. Mon ta' ghaib tao nèka ghaib. Malè nèka pas èpadâtengngè alat. Sè ampo alat ghânèka ngèbâ para arwah-arwah ka langngè'. Mangkat Kanjeng Nabi. Mi'raj. Mon Isra' neng è Qur'an, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Oh, nèka, malè nèka Mi'raj. Mon Mi'raj ghâruwa, sampè' sè èdhâbu termasuk, "Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Sallallahu ala Muhammad. Wah, jadi alat. Alat ghaib ghânèka. Ngghi, mon sè ghaib semacam lift nè. Dâ' padâ lift na ghâllu. Mon neng ka lift. Ya hotel-hotel ghâruwa. Bân mon neng ka Mekkah, bârâmpa hotel naè', mon neng kan jhâ' ta' patè bâdâ panggung-panggung. Naè'. Lift. Sèttong, duwâ', tello', empa'. Padâ neng hotel naè' lift, pècèt bârâmpa naè', oh, naè' pècèt. Ghâruwa, nah. Jhâ' ta' bisa ghâmbhârraghi. Ghânèka na ghâllu bâdâna. Sallallahu ala Muhammad. Pokokna alat. Bân malaikat Jibril wae. Katemmo langngè' kapèng sèttong ka nabi-nabi, Nabi Adam, terros langngè' kapèng duwâ', èbukka' labângnga langngè', èbukka' labângnga langngè'. Kapèng sèttong, duwâ'. Dhâddhi mon Isra' dâri Masjidil Haram dâ' Masjidil, tapè mon Isra', dhâddhi mon Mi'raj dâri Masjidil Aqsa sampè' dâ' ka Mustawa. Sampè' dâ' ka Mustawa. Mon Isra' dâri Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Mon Mi'raj dâri Masjidil Aqsa dâ' ka Mustawa. Sallallahu ala Muhammad. Maq'ada sidqin. Sallallahu ala Muhammad. Mangkat langngè' temmo Nabi nèka sampè' kapèng sèttong, duwâ', tello', empa', lèma'. Sampè' langngè' kapèng pètto'. È kapèng pètto' ghânèka termasuk Baitul Ma'mur bâdâ ghânèka kèya. Dhâddhi Baitul Ma'mur è kapèng pètto' termasuk napa è kapèng pètto'? Marè bâdâ Nabi Ibrahim nèka, nabi-nabi kapèng ennem, Nabi Musa, nabi-nabi laèn. Kapèng pètto' Nabi Ibrahim, nabi laèn. Termasuk kapèng pètto' ghânèka bâdâ Baitul Ma'mur, tempat patawafanna para malaèkat-malaèkat. Mon è dhunnya, tempat patawafanna è kamma? Hah? Sè zahir. È kamma? È Mekkah, Tanah Haram. Mangkèn ta' bisa tawaf kèya. Ta' bisa rèng umroh teppa'an, ètotop mangkèn kèya. Pon tello kalè, nèka ketiga kalina, lambâ' taon 1800. Taon 1831 pernah ètotop jhughân. Sampè' 3 taon lambâ'. Karna bâdâ wabah, ya. Ta' bârâmpa abit, ghun. Taon 1846 totop polè sampè' 4 taon malah. Lambâ' nèka, sampè' taon 50 bukka', 4 taon pernah ètotop kèya. Mangkèn ètotop kèya, ta' tao jhâ' bârâmpa arè nèka. Napa bulânan, ta' tao jhâ' bârâmpa nèka. Nèka ketiga kalina pon. Mon taon 87 ghârâ sè lambâ', ta' sampè' ètotop. Pas bâdâ pininitis-pininitis, nang suntikan-suntikan ghârâ. Sallallahu ala Muhammad. Mon ètengghu sadhâjâna peristiwa-peristiwa ghânèka bâdâ ennem kalèyan ka mangkèn pon. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi nèka bânnè sesuatu sè baru, lambâ' pon pernah terjadi ghânèka. Taon 1800, mangkèn 1900, mangkèn 2000, taon 2000 bârâmpa mangkèn? Taon 2020. Sallallahu ala Muhammad. Mon padâ bân lambâ' dhâddhi 3 taon, abit nèka. Bâdâ sè pernah 4 taon, wah, abit ghânèka. Capo' wabah-wabah nèka kèya. Dhâr kaulâ tan-tarètan sehat kabbhi. Èlindhungè kabbhi bân Allah. Lindhungè kabbhi, jâgâ, èraksa bân Allah. Sè sehat tambah sehat, sè sakè' sehat kabbhi. Panyakè'-panyakè' moghâ-moghâ èlindhungana bân Allah dhâri kèt-panyakèt, èraksa'a bân Allah. Èpanyèmpang, èpanyèngghâ bâlâ'-bâlâ' wabah-wabah ghânèka. Allah sè ngaraksa kabbhi. Mangkana penting asholawat ka Kanjeng Nabi terros. Karna sholawat nèka mon èpadhâddhiyâ benteng, bisa dhâddhi benteng. Mon èpadhâddhiyâ tambhâ, bisa dhâddhi tambhâ. Mon èpadhâddhiyâ sambhungan, paju dâ' ka Allah, paju dâ' ka Allah. Mon èpadhâddhiyâ bhuthok, masubur rohani ka'jâ, tamennan-tamennan sè bhâghus, dhâddhi subur. Mon sholawat èpadhâddhiyâ anu, bisa tambhâ langngo ka Pangèran. Bârâmma ca'na niyatta. Èpadhâddhiyâ panola', panola'. Èpadhâddhiyâ benteng, benteng. Èpadhâddhiyâ penyubur, dhâddhi kesuburan. Sallallahu ala Muhammad. Nèka sholawat nèka. Sallallahu ala Muhammad. Mangkana niyatanna pagenna mon maca sholawat. Nèka, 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 cangkè'aghi kabbhi dâ' ka Allah. Sè dhâddhiyâ ridhona Allah sampè' ka akhèrat. Moghâ-moghâ manfaat. Moghâ-moghâ barakah. Pon. Dâpa'aghen kamma pon nèka. Kapèng pètto', Baital Ma'mur. Poko'na mon korang carètana, nyarè dhibi' kètab. È ka'jâ bânnya' para kèyaè. Tarè Madhurâ bânnya' kèyaè, para kèyaè, para ustad. Wah, apa sè korang tarè? Allah ala Muhammad. Wah, nèka. Pas nèka, polana pètto' nèka jhughân bâdâ kabhungka'an. Nèka nyamana è attas nèka Sidratul Kajuwân, sè ro'om, rassana nyaman, bâuna ro'om, bân rampa' bisa nganaongè. Padâna orèng mukmin. Padâna orèng mukmin, padâna Sidratul Muntaha, niyatanna mapan. Nyaman. Orèng mon niyatanna mapan, niyatanna bhâghus, asambhung, nèka nyaman. Jhâ' sènga' ka kanan, nyaman ka kananna. Sidratul Muntaha. Ro'om, bhâghus bu-dhâbuna. Ta' tao nyakè'è orèng, bhâghus, manfaat bu-dhâbuna, bhâghus. Sè la bhâghus manfaat, sè la bhâghus dhâddhi petunjuk dhâbu-dhâbuna. Ro'om. Bân nganaongè, nganaongè Sidratul Muntaha nèka. Jhâ' sènga' orèng nompa' jhârân èpasanta'. Dhârina jhâuna, dhârina lèbârrâ kanaongan pas nompa' jhârân èpasanta', 70 taon ghi' ta' tembus ghi'. Dhârina lanjhângnga, dhârina lèbâr nèka. Kajuwân panèka. Pas nompa' jhârân 70 taon ghi' ta' tembus ghi', ghi' ta' marè nèka. Kanaonganna ghi' bânnya' ghi'. Dhâddhi bhungka sè menaungi. Orèng mukmin lalakonna selalu menaungi. Ta' nyakè'è ka orèng, selalu menaungi. Sè ta' nyaman, nyaman. Sè ta' cellep, cellep. Sè ta' seggher, seggher. Karna lalakonna orèng mukmin. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Tèngghi. Oh, tèngghina. Tèngghina, sampè' tèngghina, dâpa' ka langngè' kapèng bâllu'. Langngè' nèka ghân pètto', nèka sampè' dâ' ka kapèng, bânnè langngè', kapèng bâllu'. Mon langngè' pètto' ghi, pètto' nèka bisa macem, bisa pètto' lakar pètto', bisa pètto' lakar bânnya' notoghi ka bânnya'. Langngè' ampon sampè' nèka konco'na, sampè' dâpa' ka kapèng bâllu' sè anyama kursi nyamana. Kursi. Ghânèka kapèng bâllu' kursi pon. Sallallahu ala Muhammad. Kanjeng Nabi terros sampè' ka konco'na. Nèka kodhu singkat. Nèka mon è dhi'na Sidratul Muntaha padâ congkop. Marè ghânèka indaha Jannatul Ma'wa. Lanjhâng ghânèka. Terrossaghi ngajhi ka ustad-ustad nèka. Bukka' kitab-kitab nèka. Malè ta' HP malolo sè nè-bânnè nèka. Andi' HP, mon lambâ' neggu' tasbih, mangkèn HP, HP-na tapaè kèya, malè manfaat. Malè barakah HP-na. Andi' HP bâdâ tèngghu malolo, tapaè HP-na ghânèka. Malè barakah. Tegghu' ghibâ ka Pangèran, malè manfaat. Malè ta' nè-bânnè. Malè ta' ngarosak, tapè bisa malè dhâddhi manfaat. Padâ bân tasbih. Mon tasbih ta' èpateppa' olona, èangghuy manèser orèng, kan. Pateppa' malè dhâddhi. Nèka jhughân HP èangghuy, malè manfaat barakah. Mon tegghu' rèng bhâghus, èssèna bhâghus. Tegghu' rèng jhubâ', èssèna jhubâ'. Bârâmma ca'na sè negghu', padâ bân pèssè. Mon orèng negghu' pèssè, mon negghu' harta, mon sè negghu' bhâghus, dhâddhi, mon sè negghu' jhubâ', dhâddhi jhubâ'. Entar HP-na dhâddhi kabhâghusân kabbhi nèka. Sè nè-bânnè, nè-bânnè moghâ tobat. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ manfaat. Wah, sampè' nèka bâllu' nèka ka kursi. Marè ghânèka terros sampè' ka mustawa. Sanga' nèka, kapèng sanga' mustawa nèka. Nèka sareng Malaèkat Jibril. Samponna dâpa' ka mustawa, Kanjeng Nabi nèka èdâtengngè tabir. Saellana èdâtengngè tabir, nyorot Malaèkat Jibril. Kanjeng Nabi nyampèyaghi, "Kamma'a ma' nyorot Malaèkat Jibril, ma' èdina'a kaulâ, ma' bâdâ gaèt, adhinggâllaghi gaètta." Wah, nèka semacam napa tabir, napa semacam naongan, napa nyapo'è, napa tenda, ondhem, rofrof. Wah, dhâbuna Malaèkat Jibril, "Mon kaulâ pagghun terros, kaulâ katonon. Ta' mampu, karna rofrof nèka bermacam-macam warna-warni." Sallallahu ala Muhammad. Ghânèka bâdâ orèng. Sèra ghânèka, saellana marèksanè pasèra ka'dinto. Jârèya orèng sè ta' bu-ambu dâ' ka Allah. Ta' bu-ambu enga' dâ' ka Allah. Ta' bu-ambu nyebbhut Allah. Acantel sanget, sanget, sanget acantel atèna dâ' ka Allah. Lebur asalat, ta' tao nyakè'è orèng towana. Ta' tao nyakè'è orèng, ta' tao nyakè'è orèng towana. Ghânèka orèng sè bâdâ è attas. Ta' bu-ambu atèna, ta' bu-ambu adzikir, nyebbhut, enga' dâ' ka Allah, atèna sanget, sanget acantel dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ manfaat. Wah, ghânèka pas èbukka' Kanjeng Nabi, atèna, socana, panèka dheng-ngandheng èbukka' bân Allah, sèngghâ ghânèka pas bâdâ papangghiyân. Nah, papangghiyân bârâmma sampèyan la, anu, ka para kèyaè-kèyaè nèka, ustad nèka bânnya' sè lem-alem è kanja nèka. Pèra' orèng Madhurâ nèka pèra' nyamana neng-enneng enga' orèng sè budhu, tapè dhilè jhâjhâghi paso', tè-ngartè ka kabbhi nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhilè tèngghu kalambhina jhâ' ta' lajâ orèngnga, tapè dhilè jhâjhâghi orèng ngartè ka kabbhi. Bânnya' orèng ngartèna nèka. Moghâ-moghâ manfaat. Moghâ-moghâ barakah. Padâ saling melengkapi kabbhi nèka. Kaulâ tan-tarètan moghâ bâdâ'â È rombonganna Kanjeng Nabi kakabbhi. Wah, intina Kanjeng Nabi ollè salat. Ollè salat. Bubar tas panèka singkat ta' bubar, malè pertemuan nèka bubar. Li-bâli-li-bâlina ghânèka sampèyan maca dhibi'. Ollè salat sakalè bâkto. Mangkana orèng asalat panèka èmaso'aghi ibadah sè maso' ka golonganna ibadahna Kanjeng Nabi Muhammad. Orèng sè asalat dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu, ghânèka ibadah sè èpamaso' dâ' ka kalompo'na ibadahna Kanjeng Nabi Muhammad. Walaupun kellassa palèng mabâ, walaupun kellassa abâ' asolat kellassa abâ' palèng, palèng, palèng mabâna solat kellassa, pagghun èpamaso' dâ' ka kalompo'na golonganna solatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paju èkalèburi bân Allah. Moga-moga manfaat. Dhâddhi, tekka akhir dhahir, tapè karna ngèstowaghi papakonna Allah, karna bâdâ Allah napa ghun, wah, nèka. Wah, napa polè terros sampè' dhahirra, batinna, pos nèlengnga èngghi, sampè' ngangghuy pos nèleng sèttong, duwâ', tello', empa', sè la ngaghâni ghi' bâdâ gassa polè kèyan. Saèngghâ tadâ' karèna, atèna èngghi, rohanina sirra kabbhi, bhâdhânna panèka èpanoro' atèna sè berhubungan dâ' ka Allah. Sallallahu alaihi wa, sallallahu ala Muhammad. Ongghuwân, ongghuwân. Mangkana mon asolat ongghuwân. Neng è solat ghânèka èssèna solat bâdâ èssèna solat du'a. Ongghuwân. Pabhendher. Moghâ terros èbimbing bân Allah. È dâlem solat ghânèka bâdâ dzikir. Neng è solat ghânèka bâdâ tahlil, è solat ghânèka bâdâ tasbih, neng è solat ghânèka bâdâ tahmid, neng è solat ghânèka bâdâ sholawat, bâdâ ngadhep, bâdâ ruku', mon dhilâ atè asojud, dhilâ asojud, dhilâ atè asojud, bhâdhân ngèkoti atè sè asojud dâ' ka Allah. Bilâ atè ngadhep dâ' ka Allah, bhâdhân ngèkoti atè sè ngadhep dâ' ka Allah. Bilâ atè berhubungan dâ' ka Allah, bhâdhân èpangèkoti atèna sè berhubungan dâ' ka Allah, saterrossa bân saterrossa panèka. Karè ongghuwânna kaulâ tan-tarètan. Sambhunganna solat nèka ampon ghenna dâri Allah, lampana Rasulullah, karè ongghuwânna kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Karè ongghuwânna kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Moghâ-moghâ terros èbimbing bân Allah. Moghâ-moghâ terros parèngè bimbing bân Allah. Bhâghussa solatta Kanjeng Nabi, bhendherra solatta Kanjeng Nabi, mapanna solatta Kanjeng Nabi, moghâ aghili ka kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Pajuna Kanjeng Nabi ka Pangèran, dhahir batin, dhunnya akhèrat, moghâ aghili ka kaulâ tan-tarètan. Baraka-baraka sè èparèngaghi bân Allah, sholawat sè ampon èparèngaghi, pojhiyân sè ampon èparèngaghi, rahmah sè ampon èparèngaghi bân Allah ka Kanjeng Nabi Muhammad, bhâkal aghili, moghâ aghili ka kaulâ tan-tarètan. Na' poto, kalowarga, ca-kanca kabbhi moghâ èpamèlowa bân Allah. Sè andi' ana' bân ana'na, sè andi' kanca bân kancana, sè andi' kalowarga bân kalowargana, sè andi' santrè bân santrèna, sè andi' morèd bân morèdda, andi' kanca, moghâ èpamèlowa kabbhi ghilina bân Allah. Sallallahu ala.